Hujan lebat disertai dengan angin kencang melanda Pasar Pagelaran dan sekitarnya pada Sabtu tanggal 10 April 2021 sekitar pukul 14.00 waktu Indonesia Barat. Sebagian besar pedagang Pasar Pagelaran Kabupaten Pringsewu kalang kabut dan bergegas menutup usaha mereka. Dengan kejadian mendadak tersebut tidak ada korban jiwa, namun kerugian materi belum dapat dihitung. Menurut salah seorang pedagang, hanya terdapat 1 unit sepeda motor milik pedagang yang tertimpa bangunan akibat terhempas tiupan angin sangat kencang. Dari Kabupaten Pringsewu, Arianto, CTV Sumatera melaporkan.